ሰላም ያበሻ ቴካም ቤተሰቦች ዛሬ ደግሞ ይዤላችሁ የመጣሁት ኢንሱሌተር ኮንዳክተር ሴሚኮንዳክተር የሚል ሰብ ዩኒት ነው። ለቪዲዮ ላይክ ሼር ኮሜንት ለቻናሉ ሰብስክራይብ ማድረግ አትርሱ። ቪዲዮ እንደዚህ ይመጣል። ኢንሱሌተር ኮንዳክተር እና ሴሚኮንዳክተር እነዚህ በጣም ወሳኝ ለኤሌክትሪካል ተማሪዎች በጣም ወሳኝ የሆኑ ማቴሪያሎች ናቸው። እነዚህ ምንድን ማቴሪያሎች ናቸው የሚለውን ነገር እናያለን ማለት ነው። Electronics is a branch of physics and technology concerned with the design of circuits. Electronics branch of physics ነው and technology concerned with design of circuit. የሰርኪዩት ስለ ሰርኪዩት ዲዛይን የሚመለከት part of physics ነው። Using transistors, microchips on transistor እና microchips ስላችሁ ግራ ሊገባችሁ ይችላል። ማይክሮ ቺፕ እና ትራንዚስተሮች ወደፊት እናያቸዋለን ምን ምንድን ናቸው የሚሉት ነገሮች ከየት ነው የተሰሩት የሚሉት ነገር እናያለን። with the behavioral movement of electronics in semiconductor semiconductor ምንድነው እነሱም ወደፊት እናያለን። በተመሳሳይ conductors vacuum in gas በቃ ምን ላይ ምን ሰብስታንስ ላይ ምንም ብንጠቀም እናገኛለን የሚለውን ነው። ግን generally electronics is branch of physics and technology concerned with የሰርኪዩት ስለ ሰርኪዩት ዲዛይን ኮንሰርንድ የሆነ ነው እና ምንድነው የሚጠቀመው ትራንዚስተር እና ማይክሮቺፕ በመጠቀም የምናገኛቸው ናቸው ማለት ነው። with the behavior and movement of electronics in semiconductor ላይ ባሉ የኤሌክትሮን ሙቭመንት ትራንዚስተርም ሴሚኮንዳክተርም የሚጠቀመው እነዚህ በመጠቀም የሙቭመንታቸውን በማየት የሚያጠና ኤሌክትሮኒክስ ነው ማለት ነው። Vacuum tubes were used in the process of electrical signal ለመጠቀም vacuum tube እንጠቀም ነበር። with the advancement of semiconductors እያደጉ ሲመጡ ምንን መጠቀም ጀመረ ሴሚኮንዳክተር መጠቀም ጀመሩ ማለት ነው። vacuum tubes ድሮ እንጠቀም ነበር ለኮምፒውተሮች ምናምን ስክሪኑን ምናምን ሳይሆን ጀነራሊ ኮምፒውተር ፕሮሰስ ለማድረግ ለሲግናል እዚህ ጋር ለሲግናል እና ለትራንስሚሽን እንጠቀማቸው ነበር vacuum tubes ሲግናል ለማስተላለፍ ማለት የሆነ ኮንዲሽን ሲኖር እንዲያስተላልፉ የሆነ ኮንዲሽን ሳይኖር እንዳይስተላልፉ እናደርጋቸው ነበር። ግን አሁን ሶሊድ ስቴት ሴሚኮንዳክተሮችን ሴሚኮንዳክተሮችን አገኘን። እነዚህ ታኳቸው ነው የሚለው እያደገ ሲመጣ vacuum tube ሪፕሌስ ተደረገ። all modern gadget ቴሌቪዥን ኮምፒውተር ሲዲ ማጫወቻ አውቶማቲክ ዋሺንግ ማሽን እነዚህ ሁሉ ኢንተግሬት ሰርኪዩት ያላቸው ቦርድ ያላቸው ሰርኪዩት ያላቸው ምን ይጠቀማሉ ሎጂክ ጌቶች ደግሞ ልንሰራ የምንችለው በዳዮድ ነው። በዳዮድ ደግሞ ከየት ነው የሚሰራው ከሴሚኮንዳክተር ትራንዚስተር ከየት ነው የሚሰራው ከሴሚኮንዳክተር እነዚህን በመጠቀም ነው የምናውቀው ማለት ነው። ኦብጀክቲቭ አለው ይሄ ዩኒት ኦብጀክቲቭን ማሳካት አለብን እና ወደ እንትን ስንገባ materials are classified into conductors, insulator እና semiconductor. Material generally conductor የሚያስተላልፉ እና partially የሚያስተላልፉ የሚባሉ ነገሮች አሉ according to their electrical በኮንዳክቲቪቲያቸው መሰረት ማለት ነው። This classification is purely based on the available of free electrons. free electronናቸው ምን ያሳያል የማቴሪያሉን ማስተላለፍ አቅም ኤሌክትሪክ ማስተላለፍ አቅም ያሳያል ማለት ነው። with the material apart from the bonded orbital ቦንድድ አሁን ለምሳሌ እዚህ ጋር የሆነ አተም ካለን አተማችን እንትን አለው ኤሌክትሮኖች አሉ እዚህ ጋር 2 ይዛል ከዛ እዚህ ጋር 8 ይዛል እንደዚህ ያልን እንመጣልና እዚህ ጋር እነዚህ ቦንድድ ናቸው ፉል የሰሩት 2 8 ሰርተው እዚህ ጋር ያላለቀ ኦክቴት ሩሉን ያሟላ ካለ ቫለንስ ቦንድ ነው የምንለው እነዚህ ናቸው ፍሪ ኤሌክትሮኖቻችን ማለት ነው። እነሱ ናቸው ፍሪ ኤሌክትሮኖቻችን እነዚህ ኤሌክትሮኖች ነው ኤሌክትሪክ ለማስተላለፍ የምንጠቀመው other than the bonded electrons የሚላችሁ እዚህ ጋር bonded ሆነው ፉል የሆኑ 2 እና 8 የሆኑት ናቸው ማለት ነው እነሱ bonded other than apart from the bonded orbital electrons የሚለው so the word conductivity is used to describe material's ability to transport electricity word conductivity የማቴሪያልን ኤሌክትሪክ ትራንስፈር ማድረግ አቅም ነው የሚወስነው። another means of classification of material is band gap and forbidden energy gap እነዚህ ሁለቱ የማቴሪያሉን አይነት ሊያሳይ እንጠቀማቸዋለን ማለት ነው።
So እዚህ ጋር ስናይ energy band in solids በሶሊድ ላይ ያለ energy band እናለን during solid formation solid ሲፈጠር the outermost energy level of the atom overlap with each other of the to form band of energy band energy ይኖረዋል ማለት ነው። ይሄን ቆይስት ወደፊት እናንብብና an energy band consists of closely spaced energy levels which are considered to be continuous የሆኑ energy levels አሉ ያልኳቸው ሁለት ስምንት ያሉ energy levels አሉ ማለት ነው። the outermost electrons of an atom is called valence electron መጨረሻ ላይ ያለው ቆጥረን ይሄን ኬሚስትሪ ላይ ብዙ ጊዜ ተምረናል። ቫለንስ ኤሌክትሮን ቆጥረን መጨረሻ ላይ ያለ ኤሌክትሮን ብዛት ነው ማለት ነው። the band of energy occupied by the valence electron is valence band መጨረሻ ላይ ያለው ባንድ የኤሌክትሮን ሴቶቹ እዚህ ጋር የመጨረሻ ከዚህ ጀምሮ ያለው እያደገ ሲመጣ እዚህ ጋር መጨረሻ ላይ ያልሞሉት ፍሪ ኤሌክትሮኖች ያሉበት እሱ ቫለንሲ ኤሌክትሮን ይባላል። ያ ባንድ ደግሞ የተያያዘ ያሉት ኤሌክትሮኖች ደግሞ እንደ ባንድ ተቆጥሮ ደግሞ ቫለንስ ባንድ ማለት ነው። This valence band may be partially filled or completely filled but not be completely empty. Completely empty ከሆነ ወደዚህኛው ባንድ ሄድን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ completely empty መሆን አይችልም። ሙሉ ለሙሉ ሊሆን ይችላል። ሙሉ ለሙሉ የሚሆንበት ጊዜ ይሄ እነ ኒዮን አርገን በሚሆንበት ጊዜ ሙሉ ለሙሉ ይሆናል ማለት ነው። the next higher permitted band of the energy is called conduction band. ከዚህ በኋላ ይሄ እነዚህ ቫለንስ ኤሌክትሮኖች ከዚህ ዘለው ከወጡ ኮንዳክሽን ባንድ ላይ ፍሪ ኤሌክትሮን ይሆናሉ ማለት ነው። ለማቴሪያል የዚህ ሲሊከን ሊሆን ይችላል፣ ሜታል ስቲል ሊሆን ይችላል። የዚህ ስቲል ዘለው ከወጣ በኋላ ስቲል ባይ ዘ ወይ አይረን ማለት ነው። አይረን የአይረን ኤሌክትሮን ዘለው ከወጣ በኋላ እነዛ ኤሌክትሮኖች ኮንዳክሽን ባንድ ላይ ሆኑ ማለት ነው። ኮንዳክሽን ባንድ ላይ ከሆኑ ከዚህ ወጥተው እዚህ ጋር ከወጡ ፍሪ ኤሌክትሮኖች ይሆናሉ ማለት ነው። ፍሪ ኤሌክትሮኖች ሆኑ ማለት ኮንዳክት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። በእነዚህ ኮንዳክሽን ባንድ ላይ ገቡ ማለት ነው። It's located above the valence band. The electrical conductivity of solid depends on the number of electrons present in conduction band. Conduction band ከዚህ ዘለው ወደዚህ ወደ ወጡት amount of electrons ይወሰናል ማለት ነው። the amount of እንትናችን the electrical conductivity of solid depends on the number of the electron present in the conduction band conduction band ላይ ያለ አተሞችን ይወስናል ማለት the conduction band may be empty or partially filled can never be fulfilled እዚህ ጋር ባዶ መሆን አይችልም ብለናል። እዚህ ጋር ደግሞ ኤሌክትሮኖቻችን እዚህ ጋር ደግሞ ኮንዳክሽን ባንድ ደግሞ completely filled ሊሆን አይችልም ማለት ነው። ይሄን ያለን so ስንቀጥል when the electrons reach in the conduction band from the valence band ከቫለንስ ባንድ ወደ ኮንዳክሽን ባንድ ሲሄዱ they are free to move መንቀሳቀስ ይችላሉ። so they are free electrons ናቸው። ኮንዳክሽን ኤሌክትሮን ኤሌክትሪክ ማስተላለፍ የሚችሉ ኤሌክትሮኖች ናቸው ማለት ነው። these free electrons are responsible for the flow of electric current flow ለማድረግ እንጠቀማቸዋለን። the gap between the valence band and the conduction band is called forbidden energy gap. በእንትናችን መሃል እዚህ ጋር ደግሜ ልሳለው ይሄ ቫለንስ ባንዳችን ነው እንበል እና ይሄ ቫለንሲ ኮንዳክሽን ባንዳችን ነው። ከዚህ እስከዚህ ያለችው ባንድ forbidden energy gap ናት። ኤሌክትሮን ምንም ፍሪ ኤሌክትሮን መጠቀም አንችልም። እዚህ ላይ ፍሪ ባንዳችን ነው ማለት ነው። እንደፈለግ forbidden ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር ትራንስፈር ማድረግ አይቻልም እና ምንም ነገር አይቻልም ማለት ነው። so is focused on conducting property of material የማቴሪያልን conducting property interest አለው። in general physical and chemical properties of the element are decided by the valence orbital valence ኤሌክትሮናችን ፊዚካል እና ኬሚካል ፕሮፐርቲ ይለያል። on the other hand the material with unfilled valency orbits exhibit electrical and magnetic property magnetic እና electrical property exhibit ያደርጋል።
ምናችን ቫለንሲ ባንዳችን ለነዚህ ማቴሪያሎች ይሄን ነገር ይወስንናል ማለት ነው so only valence band is considered for further studies the other low level bands are not contributing any significant change in the conducting property ከስር ያሉት conducting band ላይ ያሉት ኤሌክትሮኖች ለኮንዳክሽን ለኤሌክትሪክ ለማስተላለፍ ለምንም አንጠቀማቸውም ማለት ነው ይሄን ነው ማወቅ አለብን so the energy band occupied by the valence electron is called valence band the energy band occupied by the valence electron energy band የሚባላል valence band ይሄን ተነጋግረናል the next conducting band lies above the valence band ከvalence band ላይ ነው the conducting band is due to free electrons ነው ከየት ይወጡ ከቫለንስ ባንድ ይወጡ these free electrons possess kinetic energy ከቫለንስ ባንድ ከወጡ በኋላ ኤሌክትሪክ ማነው kinetic energy possess ያደርጋሉ የመንቀሳቀስ አቅም ይኖራቸው የመንቀሳቀስ አቅም ካላቸው flow electric current flow ሊያስተላልፉ ይችላሉ ማለት ነው the energy band diagram of good conductor insulator እና semiconductor በዚህ ስዕል describe ተደርጎልና ይሄ ስዕል ያሳየናል ኢምፒቲ ኮንዳክሽን ባንድ ይላል ምንድነው ኢንሱሌተር ላይ ፉል ቫለንሲ ባንድ ነው ያለው ማለትም ቫለንስ ቦንዱ 8 ወይ 18 ሞልቶ ሊሆን ይችላል እዚህ ጋር ማለት ይሞላል እስከሞላ ትራንስፈር ማድረግ አይችልም ምክንያቱም እዚህ ጋር ስለሞላ እዚህ ጋር ስቴቱን ሞልቷል ማለት ነው ፉል ስቴት ስለሆነ እዚህ ጋር እንትን አይደለም ይሄ ፎርቢደን ኤነርጂ ጋፓችን ነው ከቫለንሲ ባንዳችን እስከ ኮንዳክሽን ባንዳችን ያለው መካከል ኢምፒቲ ኮንዳክሽን ባንዳችን ነው ለምንድነው ኤሌክትሮኖች ፍሪ ኤሌክትሮኖች የሉም ቫለንሲያችን ፉል ስቴት ላይ ስለሆነ ማለት ነው ሴሚ ኮንዳክተር ላይ ኦልሞስት ኤምፕቲ ነው ይሄም ኦልሞስት ፉል ነው ምን ለማለት ነው አራት ነው የተከፋፈሉት እዚህ ጋር የታችሁ ከሆነ ኤሌክትሮኖች አራት ነው የተከፋፈሉት የሆነ ኮንዲሽን ሲሟላ እነዚህ ኤሌክትሮኖች ወደዚህ ሊዘሉ ይችላል አሁን ቴምፕሬቸር ሊሆን ይችላል ምንም ወይ ኤሌክትሪካል በትራንዚስተር ኬዝ ኤሌክትሪካል ሲግናል ሊያመጣላቸው ይችላል በእነዛ ኬዝ ከዚህ ወደዚህ ሊሄዱ ይችላሉ ከዚህም ወደዚህ ሊሄዱ ይችላሉ በእነዚህ መካከል ማለት ነው ስፔሷ በጣም ጠባብ ናት እንደመተላለፍ ኤሌክትሮኖች ዘለው ወደ ኮንዳክሽን ባንድ ከኮንዳክሽን ባንድ ወደ ቫለንሲ ባንድ መተላለፍ ይችላሉ ማለት ነው ይሄ ነው ሴሚ ኮንዳክተር ያስባለው አንዳንዴ ያስተላልፋል አንዳንዴ ያስተላልፍ የሚለውን ነገር ሴሚ ኮንዳክተር ያስባለው ማለት ነው እዚህ ጋር ኮንዳክተር ላይ ፉል ኮንዳክሽን ባንድ ነው ሁሌ ያስተላልፋል ቫለንሲ ባንድ ኦልሞስት የለውም ማለት ይቻላል ባዶ አይሆንም ግን የለውም ማለት ይቻላል so the above energy band has a gap between VB እና CB ከቫለንስ ባንድ እስከ ኮንዳክሽን ባንድ አለው ይሄ forbidden energy gap ነው so based on the energy gap between the valency band and the conduction band the material are classified between conductor semiconductor insulator ማለት በእነዚህ መካከል ባለው ስፔስ አማካኝነት ኮንዳክተር በጣም ጠባብ ነው የሴሚ ኮንዳክተር ትንሽ ክፍተት አለው ግን ያስተላልፋል ይዘላል ብያችኋለሁ ኢንሱሌተር ደግሞ በጣም ስፔስ ስላለ ይሄን እነዚህ ስቴት ፉል ስቴት ላይ ስላሉ ይሄንን ዘለው እዚህ ድረስ የመምጣት አቅም የላቸውም ምክንያቱም ፉል ስቴት ላይ ስላሉ ጋፓቸው በጣም ሰፊ ነው ጋፓቸው ሰፊ ደግሞ ከሆነ ኤሌክትሮን ከቫለንሲ ባንድ ዘለው ኮንዳክሽን ባንድ ጋር የሚመጣበት ኢነርጂ የለውም ማለት ነው እንትን ብሎ so conductors are material with high conductivity conductor high conductivity ያለው ranging between ከ10 ሺህ ኦhm እስከ almost 10 million ማይነስ ኦhm ማይነስ ማለት ምንድነው 1 over ohm ማለት ነው 1 over ohm ማለት ነው 1 over ohm ደግሞ ኮንዳክታንስ ነው 1 over ohm ኮንዳክታንስ ነው እዚህ ጋር እየሰጣቸው ያለው 1 over ohm ነው በኮንዳክታንስ አንፃር ነው እንጂ ሬዚስታንስ አይደለም ሬዚስታንስ በ1 over ኮንዳክታንስ ማለት ሬዚስታንስ ማለት 1 over ሬዚስታንስ ማለት ደግሞ ኮንዳክታንስ ማለት ስለዚህ 1 over እንትን ከሆነ ኮንዳክታንሳችን ነው እያሳየን ያለን ማለት ነው ሶ ኮንዳክታንሳችን የሚያሳይ ከሆነ ሜታልስ ሃቭ ኮንዳክቲቪቲ ኢን ኦርደር ከ10 ሜታሎች ኮንዳክቲቪቲ ያላቸው
ሜታሎች ጀነራሊ ጉድ ኮንዳክተርስ ናቸው እና ካለን ድሮ ጀምሮ ስንማረው የነበረው ነው lowest የሆኑ level of conduction band happens ጋፓቸው ትንሽ ነው ኮንዳክተር ሲሆኑ ጋፓቸው ትንሽ ነው ይሄን ካለን lower than is the electrons in the free in the valence band migrate easily ከኮንዳክሽን ከቫለንሲ ባንዳችን ወደ ኮንዳክሽን ባንዳችን በቀላሉ መዝለል ይችላል ምናችን ኤሌክትሮናችን ስለዚህ ኮንዳክት ማድረግ ይችላል ኮንዳክት የሚያደርጉ መካከል ኮፐር አልሙኒየም ሲልቨር እነሱ ሁሉ የሚታወቁ ናቸው እንድሮ ጀምሮ ስንማረው ስለነበር ነው ዝም ብዬ ያለፍኩ ያለሁት characteristics of conductors the substance which conduct electricity through greater extent are called conductor በጣም በኃይለኛው ኮንዳክት የሚያደርጉ ማቴሪያሎች ኮንዳክተር ናቸው እንላለን conductor in conductor the conduction band and valence band overlap with each other overlap ያደርጋሉ እንዳየነው ስፔሳቸው 0 ነው forbidden energy ጋፓቸው 0 ነው there are free electrons in conduction band ላይ free electrons አለ ጋፓቸው 0 ስለሆነ ከቫለንስ ባንድ መዝለል ይችላሉ due to the increase in temperature conductance decrease temperature ሲቀንስ conductance ይቀንሳል ምክንያቱም kinetic ኤነርጂያቸው ሉዝ ያደርጋሉ ማለት free electrons this is no effect there are no effect of addition of impurity on the conductivity of the conductor impurityዎች ብንጨምርም affect ያደርጋሉ ይሄ ለምን እንደሆነ ወደ semiconductor ስንገባ እናያለን there are conductivity range ከዚህ ድረስ conductivity range አለው ማለት insulator are materials with very low conductivity range conductivity rangeaቸው በጣም ትንሽ ነው 10 to the power of minus ነው ይሄኛው 10000 እንዳለ ሁሉ ይሄኛው ደግሞ 10 to the power of minus 20 ነው ኮንዳክታንሳቸው 1 over ohm ወይ ደግሞ 1 over ohm ማለት ደግሞ ኮንዳክታንስ ማለት ነው 1 over resistance ማለት ነው the conduction band and valence band are widely spaced መሃላቸው ስፔስ አለ thus forbidden gap between the valence band and conduction band is large ከ3 EV ይበልጣል እስከ 3 EV ድረስ ያለው የሴሚኮንዳክተር ነው hence the electron in the valence band cannot migrate from into conduction band ከvalence band ወደ conduction band መዝለል አይችልም hence no electrons are available in conduction ላይ መዝለል አይችልም ማለት ስፔሱ በጣም ሰፊ ስለሆነ but a higher temperature some of the electrons from the valence band may gain external energy to cross the gap ምንድነው የሚለን ቴምፕሬቸር ይሄ አልፎ አልፎ ነው የሚፈጠረው እና በጣም ሃይ ቴምፕሬቸር ካለ ቴምፕሬቸር ሂት ነው ሂት ኢነርጂ ይሰጣቸዋል ማለት ለቫለንስ ባንድ በጣም ኤክሰሲቭ ኢነርጂ ካለ ዘሎ ያንን ከ3 የሚበልጠውን ዘሎ መውጣት የሚችል ኤሌክትሮኖች ሊኖሩ ይችላል ያኔ በትንሹም ቢሆን ኮንዳክት ማድረግ አለበት at the same time they will create vacant energy and these electrons will move okay እነዚህ ኤሌክትሮኖች ከቫለንስ ባንዳቸው ወደ ኮንዳክሽን ባንዳቸው በሚዘሉበት ሰዓት ቫካንት ባዶ ስፔስ ይፈጥራሉ ባዶ ስፔስ ማለት ሌላ ኤሌክትሮን እንዲያርፍ ስፔስ ይፈጥራሉ ማለት ነው ለመስራት ይበቃሉ this levels in valence band where the other valence electrons can move thus the process creates the possibility of conduction due to electrons in conduction band as well as due to vacancies in the valence band ላይ vacant space ያገኛሉ ማለት vacant space ማለት holes ማለት ደግሞ ሌላ ኤሌክትሮኖች እንዲመጡ ቻንስ ይሰጣል ይሄንን ቶፒክ ሞር ሴሚኮንዳክተር ላይ ብናወራ ይሻላል ለምን እዚህ ጋር ኢንሱሌተሮች አልፎ ነው ቫካንት ስፔስ የሚፈጠሩ በጣም በሃይ ቴምፕሬቸር አማካኝነት ነው የሚሉት ኢንሱሌተር ይሄ ፕሮፐርቲ እነዚህ ናቸው ግላስ ውድ ፔፐር ፕላስቲክ እነዚህ ሁሉ ኢንሱሌተሮች ናቸው ማለት ነው
The insulator, the conduction band and valence band are widely spread. ክፍተታቸው በጣም spread ነው. There are no free electrons in conduction band ላይ. Obviously there are energy gap between the conduction band and which is more than 3 eV. 3 eV ከሆነ በኋላ ነው. In insulator like diamond, the forbidden energy gap is quite large, having a value of 6 eV ይላል. So the minimum of 6 eV energy is required for electrons to move the valence band ወደ conduction band. diamond ላይ 6 eV energy ያስፈልገዋል ከvalence band ወደ conduction band ለመዝለል። አልፎ sometimes ይዘለዋል አልተባባለ እሱን ለመፍጠር 6 eV ያስፈልጋል ማለት ከvalence band ወደ conduction band ለመዝለል diamond ላይ. There is no effect of change of temperature on the conductivity of insulators. አንዳንዴ በጣም higher temperature ላይ ካልሆነ እና some substances ካልሆነ insulator ላይ የቴምፕሬቸር ላይ ብዙም የለም. There is no effect in addition of impurities on the conductivity of insulator. insulator ላይ ያለው impurity ብንጨምርም conductivity affect አያደርግም. There are very low conductivity ranging from -20 እስከ -10 ድረስ አለው ማለት ነው. Semiconductors. Semiconductors, these are material with conductivity in the intermediate range ከ10 -6 እስከ 10 4 ድረስ. ይሄ ምንድናቸው? ኮንዳክታንሳቸው እስከዚህ ድረስ የሆኑ ነው. the forbidden energy ጋፓቸው ለዛ ነው 3 ነው. the energy gap between the valence band and conduction band is very small. energy ጋፓቸው በጣም ትንሽ ነው. at absolute zero no electrons are available for conduction. absolute zero temperature ላይ absolute zero ማለት ዜሮ እንቅስቃሴ በሌለበት kinetic energy የለም. kinetic energy ከሌለ ኤሌክትሮኖች ጃምፕ ማድረግ አይችሉም ወደ conduction band. ለዛ ነው no conduction ያለው. as temperature increase many electrons from the valence band may gain external energy to close the gap between the conduction band and valence band. ይህን ኢነርጂ ሊያገኙ ይችላሉ ክሮስ ለማድረግ ማለት ነው. Then these electrons will move into the conduction band. At the same time they create a vacant energy. ሲዘሉ ኤሌክትሮን ካሉበት ከቫለንስ ባንድ ዘለው ወደ ኮንዳክሽን ባንድ ሲፈጥሩ ሲሄዱ ስቴታቸውን ሉዝ ያደርጉ ነው. ስቴብል ስቴታቸውን ሉዝ በማድረግ እዚህ ጋር ሃይ ኢነርጂ አለ. ኢነርጂ ሎስት ስለሆነ ኢነርጂ ማግኘት አለበት. ኢነርጂ ለማግኘት ደግሞ ወይ ደግሞ ኤሌክትሮን መቀበል ይችላል ማለት ነው. ወደፊት እናያለን ግን ሆል እንለዋለን. የዘለለው ኤሌክትሮን ነው አይደለ? እዚህ ጋር ደግሞ ተዘሎበት ባዶ ስፔስ ካገኘ ያቺ ባዶ ስፔስ ሆል እናታለን. ሆል ማለት ኤሌክትሮን የመቀበል አቅም ማለት ነው. ያ ኤሌክትሮን መቀበል አቅም vacant space ማለት ነው. Thus the process creates the possibility of conduction due to electrons in conduction band as well as due to vacancies in the valence band. ባዶ ስፔስ ይፈጥራል ነው ሚለን. in semiconductor charges can be manipulated according to our idea to make device conduct ለማድረግ ባለን ሐሳብ በመጠቀም ምን ሲሆን ኮንዳክት ያደርግ ምን ሲሆን ኮንዳክት ያደርግ የሚለውን ነገር መጠቀም እንችላለን ማለት ሴሚኮንዳክተርስ ምን ተጠቀማቸው ለሎጂክ ጌቶች በጣም ለዚህ ምን ተጠቀማቸው ለዚህ ነው. ምን ሲሆን ምን ኮንዲሽን ሲሟላ ያስተላልፍ ምን ኮንዲሽን ሲሟላ ታሟላ ሲቀር ያስተላልፍ የሚለውን ነገር ማየት እንችላለን ማለት ነው. So silicon and germanium are used as base for making electrons elements like diode እና transistor. ለማ silicon እና germanium most commonly used semiconductors ናቸው. diode እና transistor ለመስራት ይጠቅሙናል ማለት ነው. characteristics of a semiconductor. In semiconductor the conduction band are very close to each other. forbidden gap በጣም ትንሽ ነው. forbidden gap ትንሽ ከመሆኑ የተነሳ በቀላሉ መዝለል ይችላል. 1.1 eV ነው የሲሊከን. then
The electrons of valence band can be easily excited to conduction state. ወደ conduction state excited ሆነው መዝለል ይችላሉ. There are energy gap between conduction band and valence band which is less than ጋፑ less than 3 eV ነው. Due to increase of temperature conductance increase. በtemperature increase conductance ይጨምራል. conduct የማድረግ አቅሙ ይጨምራል. There is an effect of additional impurity. Impurity ስንጨምር እንዴት አፌክት ነው የሚያደርገው ወደፊት እናያለን። ግን impurities ስንጨምር እንዴት ኮንዳክቲቪቲያቸው ይጨምራል። ኮንዳክቲቪቲያቸውን ይጨምር ይችላል። There is conductivity range ከ10 -6 እስከ 10 4 ድረስ range አላቸው ማለት ነው። Intrinsic semiconductor in general semiconductor are classified as intrinsic, extrinsic semiconductor conductors. Intrinsic እና extrinsic አለ። Intrinsic ምንድን ናቸው ስንል is pure form of the semiconductor. የሴሚኮንዳክተር ማቴሪያሎቹ pure form ነው። ምንም ያልተቀላቀለ ምንም external substance ያልተጨመረባቸው impurity ያልተጨመረባቸው intrinsic semiconductors ይባላል። Example crystal formed by silicon atom. በሲሊከን አተም የተመሰረተ crystal intrinsic ይባላል። silicon atom are arranging the cell by sharing an electron between the neighboring atom. Such bond is covalent bond በመጠቀም ነው ኮንዳክት የሚገናኙት። እዚህ ጋር አራት ኤሌክትሮን አለ ሼር ያደርጋሉ። ኮቫለንት ቦንድ እንደምናውቀው ሼር ማድረግ ነው። ኤሌክትሮኖችን ሼር ያደርጋሉ። ይሄን ካረጉ በኋላ አንድ ኤሌክትሮን ትቀራለች። ያቺ አንድ ኤሌክትሮን ፍሪ ኤሌክትሮን ናት ማለት ነው። እርስ በራሳቸው ፈጥረው እርስ በራሳቸው ኮኔክት አድርገው አንድ ፍሪ ኤሌክትሮን ተገኘ። ያቺ ፍሪ ኤሌክትሮን ኮንዳክሽን ባንድ ላይ ዘለች። ኮንዳክሽን ባንድ ላይ ከዘለለች ኮንዳክት ማድረግ ትችላለች ማለት ነው። ባንድ ኢነርጂ ኮንዳክሽን ባንድ ቫለንሲ ባንዳችን ይሄን ነው የሚያሳየው። In intrinsic semiconductor like silicon for building up values 1.1 eV ጋፓቸው 1.1 eV ነው። The energy is available for semiconductor placed at room temperature. room temperature ላይ ያለ ጋፕ ነው due to the thermal energy. So the covalent band with the crystal breaks or some electrons are pumped from valence band to conduction band. valence band ወደ conduction band ይዘላሉ. In the bond form which electron is freed, a vacancy is created. There vacancy የሚለው ከዚህ ወደዚህ በዘለለ ቁጥር ሆሎች እነዚህ የምታያቸው ቀዳዳዎች ናቸው። ቀዳዳዎቹ ሆሎች ናቸው ማለት ነው። ኢነርጂ ኤሌክትሮን የመቀበል አቅም ያለ ሆል ይፈጠራል ማለት ነው። This absence of electron is called hole. ሆል ይባላል። Electron and hole are pair and pair is created. አንድ ኤሌክትሮን ዘሎ ወደ ኮንዳክሽን ባንድ ይሄዳል። አንድ ደግሞ ባዶ የሆነ ሆል ይኖራል ማለት ነው። At room temperature, a pure semiconductor, we have both electron and holes wandering in random direction. በራንደም ዳይሬክሽን both electron እና ኤሌክትሮን ካለ ሆል ይፈጠራል በሴሚኮንዳክተር ኬዝ ማለት ነው። In electron and hole are called intrinsic carriers. Intrinsic carriers ይባላል። Such as semiconductors is called such that intrinsic semiconductor ይባላል ማለት ነው። እርስ በራሱ እንትን በማለት ይፈጠር semiconductor. The vacant space created in the valence band due to jumping of electron from the valence band to conduction band is called hole. ባዶ ስፔሱ ሆል ይባላል which is having positive charge. Extrinsic semiconductor. Pure semiconductor at room temperature possess free electron አላቸው። pure semiconductor እነዚህ pure ቦንድ ሲያደርጉ ማለት ንጹህ ሰብስታንሱ አንድ አተም ለምሳሌ ሲሊካን 4 አለ 4 ፍሪ ኤሌክትሮን አለ ያ ፍሪ ኤሌክትሮን አለ ማለት and holes but there are number
is so small conductivity offer ለማድረግ ኮንዳክት ለማድረግ ትንሽ ነው አራት ስለሚሆን ኤሌክትሮኖቻቸው በሲሊኮን ኤግዛም ለምሳሌ አራት ስለሆነ ኮንዳክት ለማድረግ ያቅተዋል ማለት ነው። ስለዚህ ሞር ኦፍ ሆል እና ሞር ኦፍ እንትን ያስፈልገናል ኤሌክትሮኖች ያስፈልጉናል። ስለዚህ ምን እናደርጋለን ለዲቫይስ ሜኪንግ ማለት ነው by addition of a certain selected impurity የተወሰኑ ኢምፒሪቲዎችን በመጨመር ምን እንፈጥራለን ሞር ኮንዳክቲቭሊ የሆነ ሰብስታንስ እንፈጥራለን ማለት ነው። very small ratio በዚህ የሚያክል ሬሽዮ አማውንት ነው የምንጨምረው 1 to 106 the conductivity of silicon and germanium crystals can be remarkably improved እነዚህ ኢምፒሪቲዎች በመጨመር 1 ለ106 በመጨመር የኮንዳክሽን አቅሙን ማሳደግ እንችላለን። the process of adding impurity to pure semiconductor ወደ pure semiconductor impurity መጨመር ምን እንለዋለን ዶፒንግ እንለዋለን። the impurity added semiconductor are named as intrinsic semiconductor. Intrinsic semiconductor are classified as p type እና n type በመባል ይቆጠራሉ። based on the impurity atoms added to the semiconductor ላይ በተጨመረው ኢምፒሪቲዎች አይነት ይወሰናል ማለት ነው። n type እና p type በመባል n type semiconductor pentavalent elements like antimony, arsenic is added to pure silicon crystal. silicon crystalላችን ላይ መጨመር እንችላለን እነዚህን ሰብስታንሶች እንጨምር this impurity atom replace some of the silicon atom here and there in the crystal. The added hydroxide atom shares its 4 electrons with the neighbors and release its 5th electron to the crystal for conduction. ለኮንዳክሽን ይለቃል ማለት ነው። ለምሳሌ አርሴኒክ 5 ነው 5 ስላለው አራቱን በኮቫለንት ቦንድ ያደርግና አንዷን ለኮንዳክሽን ባንድ ይለቃል ማለት ነው። so this pentavalent element are called donor impurity. donor impurity ማለት 5 ኤሌክትሮን ኖሯቸው አራቱን ጆይን ያደርጉና አንዱን ስለሚለቁ donor impurity ይባላሉ ማለት ኤሌክትሮን ስለሚለቁ ነው donor impurity የሚባለው። as they donate electrons with creating holes ማለት ነው። in silicon electrons are needed. electron needs ይህን ያክል ይፈልጋል to move ከቫለንስ ባንድ ወደ ኮንዳክሽን ባንድ this energy becomes available when semiconductor even at room temperature ይህንን available ማግኘት እንችላለን ኤሌክትሮኑ ማለት ነው room temperature ላይ so at room temperature few covalent bonds with the material are broken by thermal energy from the surrounding and some electrons from the valence band are pumped to conduction band. room temperature ላይ ራሱ ኮቫለንት ቦንዳቸውን ሰብረው ወደ ኮንዳክሽን ባንድ ኤሌክትሮኖች ወደ ኮንዳክሽን ባንድ መዝለል ስለሚፈልጉ ኮንዳክሽን ባንዳቸው ኮቫለንት ቦንዳቸውን ሰብረው ወደ ኮንዳክሽን ባንድ ይገባሉ ማለት ነው። this process leaves some absence of electrons in the valence band. valence band ላይ absence of electrons ይላል ነው electrons and holes pair are created ማለት ነው። አንድ ኤሌክትሮን ይዘለለ አለ እና አንድ ሆሎች አሉ ማለት ነው። at the same time the number of electrons in the conduction band are increased further by the addition of pentavalent materials ማለት ነው። so ምንድነው ብለን ስናይ impurities with any addition of holes which already exist within the crystals. So the number of electrons are donor electrons plus thermal electrons at room temperature ማለት ነው። this thermal excitation produce very less pair of electron and holes where the added impurity donates more electrons. The majority charge
carries electrons are of the order of 1024, whereas the minority charge carries holes are of the order 108 at 300 ኬልቪን ላይ ምንድነው ያለኝ ቴምፕሬቸር ሩም ቴምፕሬቸር ላይም ሆነ ምንም ላይ ቴምፕሬቸር በጨመረ ቁጥር ኮንዳክሽን ባንዳችን ሰብሮ ኮቫለንት ቦንዳችን ሰብሮ ወደ ኮንዳክሽን ባንድ ይገባል ማለት ነው። ይሄ ተርማል ኤግዛይቴሽን very less pair of ኤሌክትሮኖች እና ሆሎች እንዲፈጠሩ ያደርጋል። ኢምፒሪቲውን በመጨመር ልናስተካክለው የምንችለውን ቻንስ ኮቫለንት ቦንዳቸውን እየሰበሩ ይሄን ኮዝ ያደርጋሉ ማለት ነው። whereas the added impurities donate more electrons ኢምፒሪቲዎቹ ራሱ ደግሞ ኤሌክትሮኖች ሞር ሪሊዝ ያደርጋሉ ማለት ነው። the majority charge carriers in R of the order 1024ኛ ኦርደር ላይ ናቸው። whereas the minority charge carriers ወይ ደግሞ ሆሎቹ 108 at 300 ኬልቪን ይሆናል ማለት ነው። since the majority charge carriers are electrons in this material እዚህ ጋር እንደምናየው majority charge carriers are electrons in this material in n type ላይ majority charge carriers ኮላችን አይደለም ኤሌክትሮኖቻችን ናቸው ቻርጅ የሚሸከሙን ከረንት የሚያስተላልፉልን። the electron carries negative charge ኤሌክትሮኖቹ negative charge so it's named as n type semiconductor negative charge ስለሚይዝ n type ይባላል due to large number of electrons as the number of electrons in the conduction band is more than the number of holes in the valence band in n type semiconductor the Fermi level lies nearer to the conduction band ላይ nearer ይሆናል ማለት ነው። p type semiconductor when trivalent elements like ምንድነው የሚለን indium aluminum boron ዶፕ ይደረጋሉ pure silicon ላይ ምን ይፈጠራሉ replace some of the silicon atoms replace ያደርጉና there are crystals established in covalent bond with neighboring atoms. indium has 3 electrons 3 ኤሌክትሮን አለ 3 ኤሌክትሮን ካለው አንዱ ምን ማድረግ አለበት ከሲሊከን ሼር አድርጎ መቀበል አለበት ማለት ነው። but indium is covered ስለተከለለ አራቱንም መሙላት አለበት አራቱንም እንዲሞላ አንድ ኤሌክትሮን ያስፈልጋል ማለት ነው። so one of the covalent bond is not completed by sharing of electron between them share ሲደረግ አንዱ ኤሌክትሮን indium አሁን ለምሳሌ እዚህ ጋር አልሙኒየም ነው ግን አምስት ነው 3 ስላለው አንድ ሆል ይፈጠራል ማለት ነው። አንዱ አይሞላም እዚህ ጋር ሲሊከናችን ላይ እንደምናየው አንድ አልሙኒየም ሁሉንም ይወስድና እዚህ ጋር አንድ ኤሌክትሮን ያወጣል አንዱ ሲሊከን። ስለዚህ በዚህ አማካኝነት the absence of electron create hole ያደርጋል። ሆል ደግሞ ከፈጠረ ቻርጅ ትራንስፈር ማድረግ ይችላል ማለት ነው። indium needs more electrons to complete covalent band ለመሙላት indiumአችን ብዙ ይፈልጋል ማለት ነው። so indium is an acceptor of the electrons. Now the intrinsic semiconductor gains thermal energy for the surrounding at room temperature so some electrons absorb this thermal energy and jump to conduction band ወደ conduction band ይዘላሉ ማለት ነው። ምክንያቱም ስቴታቸውን ካላሟላላቸው ለምን ይቆያሉ እና እዚህ ጋርም ሆል ስላለ ዘለው ወደ ኮንዳክሽን ባንድ መግባት ይመርጣሉ ማለት ነው። so this creates electrons and holes paired due to the thermal excitation so the total number of holes in the valence band is due to donor atom plus thermally generated hole ማለት ነው። the hole are majority electrons and holes በmajority hole ነው electron ደግሞ minority ነው hence the condition is due to majority charge
carrier majority charge carrier ነው chargeን የመሸከም አቅም አለው ኤሌክትሮን የመያዝ አቅም አለው where the holes are behaving like positive charge carriers so this ስለዚህ ኤሌክትሮን ስለሚቀበሉ ኤሌክትሮን ኔጌቲቭ ነው ኤሌክትሮን ስለሚቀበሉ ፖዚቲቭ ናቸው ፖዚቲቭ ቻርጅ ካሪየር ናቸው ፖዚቲቭ ቻርጅ ካሪየር ለሱ ቢሄቭ ያደርጉ አክት ያደርጉ ስለሆነ so they are called p type man as the number of holes in the valence band is more the number of electrons in the conduction band the Fermi level lies nearer to the valence band with the valence band ይጠቀጣል ማለት so that to understand electron devices and circuits brief idea about the semiconductor is must the semiconductor ማወቅ ግድ ነው ማለት ነው the semiconductor diode is a fundamental two-terminal electronic device similar to resistor ዳዮዳችን በሁለት semiconductor የሚያዝ እንትን ነው ማለት ነው electronic device ነው two terminal አለው electronic device ነው brief idea semiconductor የሚጠቀም ነው ማለት the volt ampere relation of resistor is linear the volt ampere characteristics of diode is not only non-linear ነው but also non-linear ከመሆኑ ሌላ but also depend on the operating condition operate በሚያደርግበት condition ይወሰናል ምኑ ዳዮዳችን ማለት there is a resistor allows the charge carriers at any condition and behave like passive element a diode allows current to pass through it in one direction acts as a switch in electronic circuit በኤሌክትሮኒክ ሰርኪዩት ጊዜ አንዳንዴ ኤሌክትሮን ፓስ እንዲያደርግ ቻርጅ ፓስ እንዲያደርግ ያደርጋል አንዳንዴ ደግሞ እንደ ስዊች ሆኖ ዘግቶ ይቆያል ማለት ነው ዳዮዳችን so injection diode assume temperature a piece of p type ይሄን መርሳት የለብን p type እና has a majority of holes p type positive charge carrier and the positive charge carrier ነው የሚያደርገው ሆል ነው ሜጀሪቲ ያለው እናቃለን ኔጌቲቭ እንደ ኔጌቲቭ ነው ኔጌቲቭ ኤሌክትሮኖች ናቸው በአብዛኛው has a majority of electrons ማለት when a part of intrinsic semiconductor piece is doped with trivalent impurities the remaining part of doped with trivalent impurities ማለትም p እና n type ሲፈጠር ap injection ይፈጠራል ማለት ነው ap ነው n injectionአችን ነው በዚህ መካከል እንትን አለ ማለት ነው እነዚህ ፒዎቹ ሆሎቹ ናቸው ኤሌክትሮን መሳብ ይፈልጋሉ ኤሌክትሮን መያዝ ይፈልጋሉ ስለዚህ እንደዚህ ቀራረቡና ይኖራል ማለት እዚህ ጋር አትራክሽን አለ p9 አትራክሽን አለ ይሄ ነው ሲምቦላችን p injection diode symbolaችን potential barrier and depletion region in p-n junction down are shown in figure በዚህ ላይ እንደምናየው ይላል the p region has circles and a negative sign ኤሌክትሮኖች አሉት p junction ያኛው ደግሞ ሆሎች አሉት ሞባይል አዮኖች አሉት እኔ ደግሞ ሞባይል ሆሎች አሉት የሚንቀሳቀሱ ኤሌክትሮን ስቦ ማስቀመጥ የሚፈልጉ ሆሎች አሉ actually presented by small circle then እንትናችን ላይ with a positive sign p junctionአችን ደግሞ p ሆሎችን ደግሞ በፖዚቲቭ ሳይን ኢንዲኬት አድርገው ፍሪ ኤሌክትሮኖችን በኔጌቲቭ አርጋል and the p are represented with small dots during junction formation the free electrons and the holes on both sides of the junction migrate to cross the junction by the process of diffusion አንዱ ጋር concentrated minus ስላለ አንዱ ጋር positive ስላለ process biology ላይ diffusion እንደተማርነው diffuse አድርገው
stable state መፍጠር ይፈልጋሉ። The electron passing through the junction from N region to P region recombines with holes in the P region very close to the junction. Similarly, the holes crossing the junction from P region to the N region recombines with the electrons in N region. Combine ያደርጋሉ ከዚህ ዘለው ወደዛ combine ያደርጋሉ። This recombination of free and mobile charge produces a narrow region on either side of the junction with width ከዚህ ያለ ሴንቲሜትር ያለ width ያለው region መካከል ላይ separate የሚያደርጋቸው ይፈጥራል ማለት ነው። This region is called depletion region. Deplete የሚያደርግ የሚለያያቸው region ይባላል ነው። Where there are no mobile charge available. No mobile charge available ማለት ሁሉቹ ከእንትኖቹ ጋር ኮኔክትድ አድርጓል ማለት ነው። In the depletion region, the atom on the left side of the junction becomes negative ionic ይሆናሉ. And the atom on the right side of the junction becomes positive ion. Right side ላይ positive ion ይሆናሉ. The internal potential difference ይፈጠራል is produced across the junction. This potential difference is called internal potential barrier ይባላል. This prevents the further flow of charge carriers from P region to N region. Charge carrier flow ይከለክላል. The potential barrier for germanium is 0.3 volt and ለሲሊከን ደግሞ 0.7 ቮልት ነው። ይሄ ምንድነው ፖቴንሻል ዲፈረንስ የሚያስፈልገው ይሄን ነገር ለመዝለል ዲፕሊሽን ሪጅን ለማለፍ ማለት ነው። The potential barrier of PN junction diode is decreased or increased by the applying of external volt. External volt apply ባረግን ቁጥር ይሄን ዘሎ ዲፕሊሽን ሪጅን ዘሎ ለማለፍና ኮኔክት ለማድረግ ወይ ደግሞ ቻርጅ ፍሎ እንዲኖር የሚያደርግበት ስቴት ሊበልጥ ይችላል ማለት ነው። ለጀርማኒየም 0.3 ለሲሊከን 0.7 the barrier acts like a battery. Potential barrier acts as like battery. However, the value of the potential barrier depends upon the number of diffused impurities atoms with the silicon or depends on the dopant concentration. በየዶፓንት ኮንሰንትሬሽኑ ይወሰናል። ለበፊቱ 1 to 106 ከሆነ ይሄን ይከተላል ማለት 0.3 እና 0.7 the arrow marks or arrowhead represent the holes. አሮችን ዳዮዳችንን ስንስል እንደዚህ ብለን እንሳለው። እዚህ ጋር አሮችን የሚጠቁመው ሆላችን ነው ማለት ነው። when they form a circuit external source. Forward and reverse biasing of PN junction diode biasing. Applying a suitable DC voltage to the diode is known as biasing. It can be done in two ways. በሁለት መንገድ ሊሰራ ይችላል። ቮልቴጅ አፕላይ የምናደርግበት ማለት ነው። ቮልቴጅ አፕላይ ካደረግን ኤሌክትሮን ቻርጆቹ ያን ሞር ኢነርጂ ኖራቸው ኢነርጂ ካላቸው ዲፕሊሽን ሪጅን ዘለው ለማቋረጥ ይመቻቸዋል ማለት ነው። Forward biasing when the positive terminal of the battery is connected to the P positive ወደ P positive ወደ P connect ሲደረግ እቺ እንዳለሱ the negative is connected with the N type C connect of the PN junction. The junction is called forward biasing. P positive ከP ጋር ኔጌቲቭ ከN ጋር ኮኔክት ካደረገ forward biasing ክሬት ያደርጋል ማለት ነው። ማለትም when the applied voltage is increased from zero, the holes applied voltage increased from the volt, the electrons move toward the junction. Holes እና ኤሌክትሮኖቹ ወደ ጀንክሽኑ ይጠጋጋሉ ማለት ነው። ጀንክሽኑ ጋር ከተጠጋጉ
therefore the depletion region is በእነዚህ መካከል ያለው region እየቀነሰ ይመጣል ማለት ነው ምክንያቱም እነዚህ አይደሉ አትራክት ሲሆኑ depletion region ይፈጥራሉ ያልናቸው እነዚህ እየቀነሱ ይመጣሉ ማለት ነው is decreased potential barrier is disappears ማለት potential barrier አይጠፋም መጥፋት ግን እየቀነሰ ይመጣል ማለት ነው ፖዚቲቫችን ዞሮ ከፒ ጋር ኔጌቲቫችን ዞሮ ከኤን ጋር ኮኔክት ኔጌቲቭ ጋር ኮኔክት ያደርጋል ዲፕሌሽን ሪጅናችን ታንሳለች ይሄ ዲፕሌሽን ሪጅናችን ካነሰ ኤሌክትሮኖችን ዘሎ መሄድ ይችላል while the holes and the electrons move across the junctional fold they combine together and neutralize the electrons from the battery move into the n type semiconductor further they move the junction and come out the p type conduction ምንድነው electrons from the battery move into the n semiconductor ከባትሪያችን እዚህ ጋር ይመጣሉ ኤሌክትሮኖች ስለሆኑ ይሄ ሆሎች አይደለ ኤሌክትሮን መከረከብ አይደለ ስራ ይሄ በኮንቬንሽን ወደዚህ ነው የሚሄደው ግን ሆሎቻችን ኤሌክትሮኖች ይቀበላሉ hence there is a flow of current the current flow is due to the flow of electrons የበፍሎ ኦፍ ኤሌክትሮኖች ምክንያት ወደዚህ ይዘላሉ ዲፕሌሽን ሪጅን መዝለል ይችላሉ ቮልቴጅ አፕላይ ስለተደረጉ እነዚህ መጀመሪያ ቀድሞ ይዘላሉ ከዚህ የሚወጣው ደግሞ እዚህ ላይ ይገባል ነው ጨዋታው ከዚህ የወጣው ቆይቶ ደግሞ ማለፍ አይቀርም አልፎ ደግሞ በፒ ጀንክሽን ፒ ታይፕ ሴሚኮንዳክተር ይወጣል ማለት hence there is flow of current the current is due to the flow of electron thus the p-n junction consists of electricity as the battery P increases the current also increases P potential differenceችን ከቀየረ ተጨመረ ፓወራችን ይጨምራል ማለት ነው so reverse biasing ይላል reverse biasing when the negative terminalችን እዚህ ጋር እንደምና ኔጌቲቫችን ከፒ ጋር ፖዚቲቫችን ከኤን ጋር ኮኔክትድ ሲሆን in the p-n junction the negative potential of the battery attracts the holes negative potentialችን እዚህ ጋር ኔጌቲቮቹ ፖቴንሻላችን ሆሉን አትራክት ያደርጋሉ እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ነው አትራክት ያለው ይሄ ኔጌቲቭ ስለሆነ ኤሌክትሮኖች ናቸው እዚህ ጋር ያሉት አይደለ ኔጌቲቭ ከሆነ ኤሌክትሮኖቹ ከዚህ ነው የሚመጡት ማለት ነው እነዚህ ኔጌቲቭ ስለሆነ ኤሌክትሮን አይደለም እዚህ ጋር ደግሞ ካሪየሮች አይደሉ ሆሎች አይደሉ ይሄ እነዚህ አትራክት ያሆኑ ነው የሚመጡት ማለት ነው so the negative potential energy battery attracts the holes ሆሉን p attract ያደርጋል ማለት ነው similarly the ኤሌክትሮኖቹ ደግሞ እዚህ ጋር ቤሪየር አለ ማለትም need of electrons ስለሆነ ኤሌክትሮን ከመንሰ ወደዚህ attracted ሆኖ ይመጣል ማለት ነው therefore the holes and the electrons move away ይራራቃሉ ስለዚህ hence the waves of depletion region increase ያደርጋል ማለት ነው depletion regionአችን increase ያደርጋል እነዚህ depletion regionአችን increase ያደርጋል ይሄ reverse bias ማለት ነው however the reverse bias voltageአችን increases the minority charge carriers across the junction therefore there is a very variable current which is of the order of microampere and microampere ጠጋ current ይኖራል ማለት ነው diode acts as a switch in forward bias ላይ on ነው ኮንዳክት ማድረግ ይችላል reverse bias ላይ ደግሞ ኤሌክትሮኖቻችን ወደዚህ አትራክት ይደረጋል ሆሎቻችን ወደዚህ አትራክት ስለሚደረጉ ዲፕሌሽን ሪጅን ይጨምራል ይሄ ስዊች ኦፍ እንደሆነ ኦፍ ስቴት ላይ እንዳለ አርጎ ነው የሚቆጥረው ማለት ነው based on conditions of state ላይ so diode is an electronics device which allows the conventional current flow in one direction alone one direction forward bias ሲሆን ኮንዳክት ማድረግ ይችላል reverse bias ከሆነ ደግሞ ኮንዳክት ማድረግ ይችላል ማለት ነው diode can be used in the number of ways for example device that uses battery often contain a diode which protects
the device if you insert batteries backward. አንዳንድ ባትሪዎች አሉ ለምሳሌ ዳዮድ ብንተካ ለምሳሌ ወደ ሶርሱ ሪሞታችን ላይ ዳዮድ መሃል ላይ ብናረግ ወደ ሪሞታችን ከመሄዱ በፊት ዳዮድ ካለ ያ ዳዮድ ፖዚቲቭ ከፖዚቲቭ ጋር ኔጌቲቭ ከኔጌቲቭ ጋር ኮኔክት ካላረገ ኮኔክት ማድረግ አይችልም። ፒ ከፖዚቲቭ ጋር እና ኔጌቲቭ ከኤን ታይፕ ደግሞ ከኔጌቲቭ ጋር ደግሞ ኮኔክት ካላረገ ኮኔክት ማድረግ አይችልም። ያ ባትሪውን ገልብጠን ከነካን ሰክተን እንዳያበላሹ ባትሪውን እንዲጠብቀው ያደርጋል ማለት ነው። it protects sensitive electronic devices ማለት ነው። በኢንጀክሽን rectification ይላል። Pin junction diodes conduct electricity when there is forward bias ሲሆኑ it does not conduct reverse bias ላይ hence it is used to rectify alternative voltage ከAC ወደ DC ለመቀየር ያገለግለናል ማለት ነው። ከAC unidirectional ወደ unidirectional ወደ DC ለመቀየር ያደርግልናል ማለት ነው። Rectification in the current is used for conversion in rectifier ላይ ለመቀየር ይጠቅመናል ማለት ነው። In general, a rectifier is an electronic device which converts AC signal ወደ DC signal የሚቀይርልን device ነው። It's based on the principle that junction diodes offer low resistance paths for input signals when forward bias and high resistance for reverse bias ላይ እንዳየነው ነው። half wave rectification, the simplest kind of rectifier circuit is half wave rectifier when an AC input is applied to junction diode ዳዮዳችን ላይ apply ስናደርግ AC apply ተደረገበት ገባ ዳዮዳችን ላይ ገባ ዳዮዳችን ላይ ከገባ በኋላ it gets forward bias during the positive half cycle እዚህ ጋር ኤሲያችን እንደምናየው ፖዚቲቭ half cycle አለ ኔጌቲቭ half cycle አለ ፖዚቲቭ half cycle አለ ኔጌቲቭ half cycle አለ ኤሲ እንደምንሰራ ወደፊት ትማሩ ትችላላችሁ ኢንተረስትድ ከሆነ ግን ይሄ ከላይ ያለው ነው ፖዚቲቭ half cycle ኔጌቲቭ half cycle ላይ ኤን ኔጌቲቭ half cycle ማለት ቮልቴጁ ማይነስ ይሆናል ማለት ቮልቴጁ ማይነስ ሆነ ማለት ኔጌቲቭ ከፒ ጋር ኮኔክት አደረገ ማለት ነው። ፖዚቲቭ ደግሞ ከኤን ታይፕ ከሴሚኮንዳክተር ጋር ኮኔክት ስለሚያደርግ ይሄ ዳዮዳችን አክቲቭ አይሆንም። በዛ ሰዓት ዲፕሌሽን ሪጅኑ ይሰፋል። ስለዚህ ኮንዳክት ማድረግ አይችልም ማለት ነው። ስለዚህ የታችኛው ኔጌቲቫችን አያልፍም ማለት ነው። ፖዚቲቭ ብቻ ነው ሃፍ ዌቭ ሬክቲፋየር የሚባለው ይሄ ነው። ሃፍ ዌቭ የታችኞቹን አያሳልፍም የላይኞቹን ያሳልፋል ማለት ነው። permitting the input to pass through the load በሪቨርስ ባያዝ ጊዜ አያሳልፍም በፎርዋርድ ባያዝ ጊዜ ግን ያሳልፋል ማለት ነው። እሱን ነው የሚያሳየው full wave rectifier if we need to rectify AC power to obtain full use of half cycle of the sine wave ይሄ ሳይን ዌቫችን ይሄ ኤሲያችን እና ይሄን ለመጠቀም ከፈለግን a full wave rectifier circuit must be used. The popular full wave rectifier circuit built around a 4-diode bridge is called full wave rectifier bridge ማለት ይሄ full wave rectifier bridgeአችን ነው። ምንድነው የሚያደርገው አሁንም ኤሲ አለን ኤሲ ይሰጠናል በዚህ ጋር full wave rectifier ነው እያደረገ የሚሰጠን the way this works is አሁን ለምሳሌ በዚህ ጋር ገባ ከረንት በዚህ ጋር ገባ at this time ይሄኛው ፖዚቲቫችን ከሆነ ፖዚቲቭ ገባ ብለን ካሰብን ፖዚቲቭ ገብቶ ይሄ ፖዚቲቭ ፒ ከፒ ጋር ኮኔክት ስለሚያደርግ መውጣት ይችላል አንደኛ this condition ያልፋል ማለት ነው። current direction of the full wave rectifier bridge rectifier circuit are shown in 6.19 ላይ for positive half cycle
and the negative half cycle of the AC source waveform. Note that regardless of the polarity of the input, the current flow in the same direction through the load current flow ተመሳሳይ ነው. That is the negative half cycle of the source is positive half cycle at the load. The current flow is through two diodes in series for both polarities. Thus, two diode drops of the source voltage are lost in diodes. This is the disadvantage compared to full wave center tap design. ሴንተር ታፑ አንፃር ይሄ ነው ችግሩ። ግን ፉል ዌቫችን እንዴት ነው የሚሰራ እዚህ ላይ እናያለን። መጀመሪያ at this condition ፖዚቲቭ ሃፍ ሳይክል ላይ ቮልቴጅ ያልፋል ይገባል። እዚህ ላይ ይመጣና በዚህኛው ማለፍ አይችልም። ምክንያቱም ምናችን ነው ኮኔክት ያደረገው ነው ያ ኔጌቲቫችን ከፖዚቲቭ ኮኔክት ስላደረገ ይሄ ዳዮድ አይሰራም ማለት ነው። ፖዚቲቫችን ግን ሄዶ ከፖዚቲቭ ጋር ኮኔክት ያደረገበት ጊዜ ያልፋል እና ሎድ ይወጣል ማለት ነው። ዲስፕሌይ ያደርጋል። ከዛ በኋላ ኔጌቲቭ ሃፍ ሳይክላችን ደግሞ ኔጌቲቭ ሃፍ ሳይክላችን ስንመጣ ኤሲ ይገለበጣል። የኤሲ ቮልቴጅ ኔጌቲቭ ይሆናል ብያቸዋለሁ። ቮልቴጁ ኔጌቲቭ ስለሚሆን ኔጌቲቭ ወጥቶ በዚህ ጋር ይመጣና በዚህ ጋር ማለፍ አይችልም። ምክንያቱም ኔጌቲቭ ከፖዚቲቭ ጋር ኮኔክት ስላደረገ ማለት ነው። ስለዚህ ኔጌቲቭ ከኔጌቲቭ ጋር ኮኔክት ስላደረገ ያልፋል። ግን እዚህ ጋር ያያችሁት ኔጌቲቭ መጥቶ ከኔጌቲቭ ጋር ኮኔክት አድርጓል። ኔጌቲቭ ከኔጌቲቭ ጋር ኮኔክት ስላደረገ ይሄ ዳዮድ ይሰራል። ይሄ ዳዮድ የሚሰራ ከሆነ ደግሞ ይመጣና ይወጣል ማለት ነው። ስለዚህ ሬክቲፋይ አድርጎት በፊት እንደዚህ በኔጌቲቭ ፖዚቲቭ የሆነ የሚመጣው ፖዚቲቭ አድርጋ ያወጣልናል ማለት ነው። በፖዚቲቫችንም እንመልከት። እዚህ ጋር መጥቶ እዚህ ጋር ኮንዳክት ማድረግ ይሄ ዳዮድ ይጠፋል። ፖዚቲቭ ግን ከፖዚቲቭ ጋር በርቶ ስለዚህ በዚህ ገብቶ ይወጣል ማለት ነው። በዚህኛው ገብቶ ይወጣል። ስለዚህ በሁለት ኮንዳክቲቪቲ መንገድ ደርሶ የሚመለስ ሰርኪዩት ስላለው እንትን ይላል ማለት ነው። ይሄኛው ዳዮዳችን ብቻ ቢሆን ለምሳሌ ይሄኛው ዳዮዳችን ብቻ ይሄ ጠፍቶ ይሄኛው ዳዮዳችን እንደዚህ መጥቶ ኮንዳክት ቢያደርግ የገባው ኤሌክትሮኖች መልሰው መውጣት አለባቸው። ፖዚቲቭ ገብቶ ኒውትራል የሚያወጣ ከሆነ ሁለት ኬብል ከኤሌክትሮኒክስ ኤሌክትሪካል ላይ ሁለት ኬብል ገብቶ የሚያወጣ ከሆነ አይሰራም ማለት ነው። the same here ይሄኛው በፖዚቲቭ ብቻ ስላሳያችሁ ነው። በኔጌቲቭ ከኔጌቲቭ ጋር ኮንዳክት ተደረገ ዞሮ ይወጣል ማለት ነው። የገባው ዞሮ በዚህ አድርጎ ይወጣል ማለት ነው። This is all about diodes. ትራንዚስተር ምንድን ናቸው የሚለውን ነገር እናያለን።